Tere sõbrad! Täna on selline mõtetult kole, libe, ilm, et lähme Tartu. Lähme igav on kodus, ei viitsi passida. Lähme teeme midagi. Täpselt veel ei tea midagi, lähme. Ja praegu olen Elvas. Mulle tuli pakk. Olen võtan pakki Omnivast ära. Ja siis hakkame Tartu poole liikuma. Ilonits räägib. Mis me teeme äkki? Äkki räägib teile, ma ei tea. Aga ma lähen toon selle pakki ära. Tšau, ma olen Ilona, tain tutvustan mind juba. Ma ei tea, mis me teeme veel. Aga tegelikult on parem, kui see on alguses saladus. Muidu ei ole põnev nagu videod vaadata. Nii et jah, eks me näe, mis me teeme. Et sai pakki. Tere sõbrad! Kui ma metsas käisin telkimas, siis mul ei olnud kuskil kus istuda. Ma tellisin omale väikse taburäti sellise hästi tillukese. Et järgmine kord metsa lähen, siis saan istuda. Ühesõnaga, nii on. 5 euroga sain. Osta.ee auctionilt võitsin. Ja nii, ma ei tea, mis Ilona teile rääkis. Midagi. Ühesõnaga, midagi tahaks teha või midagi tahaks näha täna. Ei tea üldse, mis me teeme, mis me näeme. Aga lähme teeme midagi. Ei üli kõva. Aga jah, sõbrad. Lähme siis Tartu poole ja nii on. Nii kaunis Elva ja... Ainult korter majas. Ma ei tea, ma teen või viili. Tegelikult sõbrad, me lähme tagurpidi maja juurde. Me ei ole seal kunagi käinud. Lähme vaatama selle üle, kõigepealt. Seal võib halb hakata. No jah, mõnel vist on nakkanud, et sulle emalgi vist hakkas. Lähme vaatama selle tagurpidi maja üle, et pole käinud. Pärast keerake vasakule. Sõbrad, jõudsime tagurpidi maja juurde. Päris ägenes välja tegelikult. Pilet oli 8,5 euri. Kaebel läks 17. Lähme vaatame üle. Aga kõigepealt lähme teeme maja tiiru peale. Ja vaatame ümber ringi, milline ta välja näeb. Ja juppa ka aadressid. Võilane näita teed või? Siit või? Jah. Lähme siis, me näitame siis teile tagurpidi tooli. Ma ei tea, kas siia võib istuda. Või. Oi, see rakis! Isegi toolid on tagurpidi. Ma igaks juhuks ei istu. Näete, soojuspummad on ikka õiepidi. Päris nii ka ei saa ikka. Aga mis seal ikka? Külm on, lähme tuppa ära. Lähme tuppa. Selle tagant saate siis pileti osta ja saate seal juua ja näksida ja telekat vaadata. Aga nüüd... Mine. Ma ei tee nalja, mul on halb olla juba. Tegelikult, kui suures see kõik on nii kõve reo, et viltu, siis tuleb selline imelik tunne. Oi, täpselt. Oi, sorry. Mul on halb. Thank you.
Eita, pai. Saad istuda. See on ikka päris veidur, siin hakkab ikka pea nii ringi käima. Ilo hakkas nii halb. Ma ütlen nii palju, et nalja saab. Ma ei tea, kuidas teile kaamera peal see kõik jääb nagu, kas see jääb nii lahe nagu, aga päris hull on see all. Ühe korra pead ikka ei tulema oma silma kära nägema. Sellised tasakaala veerid ikka. No nii, sõbrad, kuhu me tuld oleme? Kuidas see nimi oli? Okei, me oleme Ermi juurde tuld. Eesti Rahvusmuuseum. Või Eesti Rahvamuuseum, ega ma täpselt ei teagi. Aga ka vahet ei ole. Ilan on kaks korda käinud, kunagi ammu. Eks siin kogu aeg vahetatakse ka neid asju. Mina ei ole kunagi käinud. Ja kui kellelgi huvi, siis lihtsalt mainin ära, et see tagurpidi maja kohe siin samas, põhimõttes kõrval. Et kui keegi kaugemalt tahab tulla, siis teab kohe. Et suht kõrvuti. Aga lähme vaatama, mina siin kunagi käinud ole. Kuule, aga enne kui me lähme sisse vaata, see on mingid ägedad müürid värgid. Lähme vaatama. Tuuline, niiske, külm, jäine, lipe. Jumal äge ja suvel vaata. Kaks mingi järve moodi asja. Keskelt läheb trepp läbi. Taga suur võlli, kiik, igast müürid värgid. See oli viina, köök, teema, park, raadi, mõis. Kas... Lähme vaatame need müürid ära, need tunduvad päris ägedat tegelikult. Mingi vana näitus on välja pandud, kuidas siin kala püüti ja mingi rong käigud oled. Omal ajal ikka päris võimas see välja näitsi. Muidugi, noh, see mingi klaasi peal, et vist ei näe siit väga. Aga ma arvan, eks siin mingi näitusi või mingi teatretendusi või midagi suvel vast korraldatakse. Ega kindel muidugi ole, aga tundub küll. Lastele mängu väljak, kõrval siin. Suur võlli kiik seal taga. Sellised lood. Aga lähme ostame siis selle. Ermi pilet ära, lähme vaatame, mis seal sees on. Lähme vaatame Eesti ajalugu või. Libe. On kõrvad hakkandest küll. Lähme sisse, enne kui haigiks. Tule siia paremale lume peal.
päris suur ja võimas algus, et me ostame piletid ära ja siis vaatame edasi seda. Nii palju vaba ruumi ja kontsertruumi ja värki. Siin on ikka hullud üritused, ma arvan, vahepeal. Ilus selline veevuline tuul suunub seinadest. Päris mõnus. Omavad selline värk. Nad sillakega üle vee. Uurali rahva, mingisugused kodud ja nagu nad kunagi elasid, päris äge. Mõnus selline vanaaine sauna lõhku või selline, ma ei tea siin, äge. Tänapäev ja... Sõbrad, vaadake meilised ulme kaerakeed, need olid hõbemintidest. Siit kohe näeb ära igasugused saari hõberublad, aastad mingi 1700 ja igasugused. Üli kõva. Oi. Sellel tädil on eriti jämedad siin kaelas. Igasugust saari rulaid ja kopikad. Äge. Nikolaid ja Poltnik või Poltinik või kes need on. Igasugused. Sõbra, nagu keda huvitab, siis reaalselt siin on hästi palju lugemist igal pool ekraanide peale värki. Et saate harida Eesti ajaloost ennast. Väikestele inimestele. No, seal on juba keegi. Võtame neid. Vana metall. Päris veider keel, jah? Kummitased. Kirve. Saami koda. Ma ei meelde need kaabistel. See, kes Skype välja mõtles, 2000. aastatel ta istus selle tooni peal ja selle arvuti taga.
ja lõi Tallinnas Skype'i. Valdi ketsis. Riigivapi teenete märgid on päris ege. Eesti esimene sinimust valge lipp. Kõige esimene. Sinimene. See on ikka ära tuhmud. Vaata seda valget riiet. Rahva hääl. Aastat 1920 ja 1930. Kaunis kodu ja siis oli selline diivan ja selline kummut. 1960, enna juba kuulasid grammofonis. Tümm käis. Nutivoodi, mis oli see? Nutivoodi. Täiesti pekkis, ma ei saa lihtsalt, noh, kahju, et siin läbi niimoodi ei ole nii ägedalt näha. Sellised uskumatud sõrmused. 1639. Rängad sellised. 1600-1700 aasta mingi mündid ja värgid. Üli kõva. Siin on eesti keel, siin on vana eesti keel. Siis kandis ma läheda lambadaks tselmata. Muda kõrvõvel pool niimad kallika. Siin on igasugused linnad. Rannu rõngu otepe. Elvat ei olnudki olemas. Vaab see, tartud käel. Võtame Otepää. Päris naljakas keel oli ikka vanasti. Kas sitas saab saia? Fekaali probleem ja ema jõgi, söök ja saast. Tulevik on julgete ideede pärast. Leema kook, elu rikkuse kuum kese. Igasugused kilekotid vaade. Mingi laadad on peal ja igasugused. No nii, sõbrad, muuseumis käidud. Üli kõva muuseum, ma ei tea nüüd. Ma ei tea.
kõike nagu nii ei saa teile näidata siin kaameras ja kiiruga tead, noh, filmid teie jaoks midagi, aga vähemalt saite mingit aimu vaata. Selle oli tegelikult nii palju ägeda asja. Kuld, õbe, mündid ja kõik kaelakeed ja vana värgid ja mõõgad ja üli kõva. All olid igast vanad autod. Et jah, soovitan tulla teel siia ka. Mis see pilet oli ilane? 15 euri nägu. Perepilet on soodsam. Alates kolmest inimesest. Ja võib öelda, et äge oli. Soovitan. No nii, sõbrad, tulime Tartus ja Toomkiriku juurde, et siin on mingi muusiam ja järgid särgide, me teame, vaatame. Äkki lastaks lausa tornigi, talvel me ei teame. Päris suur ja võimas tundub. Noh, ilane. Päris äge või? Jah. Siit saaks nii häid pilte täitsa väike. Vaadake seda, vaadake. Üli kõva, mis asja. Õba, jah. Sellist fotoshooti saate siin teha, et halv hakkab, mõelge kui vingi rõu. Pahet hull riided selga või suvel kas või värgid selgi. Täitsa pahel. Sinna üles saab ka minna 5 euro pilet. Aga ma ei tea, kas talvel saab. Eks me varsti seda muurime. Kõik on kinni, jah. Uksed on tabalukkudega kinni. Väga huvitav. Äkki siis saab ainult suvel. Seal üleval on muidu mingid plakatid küll ja sellised lugemisasjad nagu lugemistendid või ma ei tea. Kindlasti siin kohalikud tartukad oskaks rääkida, kus siit tules saab. Näega siin saab tegelikult tronide ja turnide ka, aga ei tohi keelatud. Et ma ei tea. Siin nii mitmest kohast saaks ronides üles minna tegelikult. Tartu Toomkiriku tornid. Avatud maist septembrini. See on küll kahju. Et sealt näed Tartu linna peal üli kõvat vaadet. Tuleme siis tagasi. Aga jah. Mis seal ikka? Ma ei tea, kas me jätame siis torni suve peale. Kas me praegu sisse lähme vaatama või? No samas suvel ei viitsi nagu selle alle kuumaga sees mingi. Käime siit läbi ja lähme sööma äkki. Olgu. No vaatame siis. Jaa, mega vinge ikka. Mulle ka täiega meeldi. Suvel tuleme tagasi, siis lähme sinna torni. See on nii vana lift, et... Päris selline 500 kilo, et... Kuume. 3-4. Viimane korras. Ma saan tahan kohe kõrgemale. Jah, hakka mõnevalt alla taha.
See on nii vana ragi veel siin. 500 kilo kannatab, me oleme 200 umbes. See ragi saab räige. Räige. Liftis pole lubatud kasutada jõudu, üle koormata, sõita lasterima täis kasvanud. Kui me jõuame juba? Mis sa värised siin? Mul on... See vaki saab täiega. Äge, äge. Saime mind leepsul. Või on et pilet. Nii. Seitsmes korrus. Nüüd ma kukkun alla. Paame kinni taga. Viissada ravimit ainele kogu maailma. Ravimit siin oli siis ravimitest ja valgusest juttu. Mis sa näed seal? Koos on vana. Mis sa näed seal? Ma olen mingi iilaslikku ruumi. Arvuti täielik, sa oled mingi jumal äge. Tulevik on ikka täitsa pekkis. Aastal 1224 alustati selle kiriku ehitamist. Selline väga. Ma arvan, kunagi nägi see selline välja, mis siin kirjas on. Jah, milline võinuks olla aastal 1500 see kirik? What's up? This is my homie Billo. 1500 aastal olid sellised mündid. Need on muidugi viiekordse zoomiga tehtud. Aga. Pane nii. Pane vist. 13. sajandist leitud kivid siit Toomi kirikust. Päris hull. Sellist tellis kivid oma väel juba. Saad oma patte andeks paluda, kui olete lollusid enne. Sõbra, vaadake seda. Vähe ei ole ilus. Elegantne, nagu vanasti. Vaata sellises ruumis. Oli see mingi kõvade kunni tegema, rüüpasid kallist teed ja sõid, jõid, head, paremat. Ei tegelikult üli kõva. Ma ei ole nüüd kindel, kas see võib olla see, kus see tähetorn on. Anatoomiat saate siin õppida, skelette ja kõik värki. Dinosaurused, loomad ja inimeskeletid. Mingisuguse saksa filosofi pealuu. Okei, siin on sellised uuetega sellised natuke väärakad. Kui rõve. Näitaks teile ka, aga haigusel igasugust asjad. Siin peegelab kõik tagasi. Kes tahab, tuleb ise vaata. Õudne. Või, ma ei tea, siin saate vist pulli või pidada, tundub nii.
Astu paar sammu trepist üles, näitus ootab. Jälle igasugused kujud ja medalid. Päris vinge, päris vinge. Ma mõtlen, vanasti sa lõid päris küünlad. Leegid seinte peal lehvisid noh. Kõik oli ikka üli vinge vanasti. Paragraaf 53 alusel oleme vastu võtnud otsuse, et Ameno Ameno Klaverile paluvad asju mitte panna, aga huvitav, kas seda mängida võib. Ma arvan, et mängi. Vähe ei ole siis ajaloo vanima klaveriga mängida. Järjekordselt siia peate tulema ülikõva. Ega meie jätame siia ennast märgi. Kert, Allik ja Ilona Paas Üli Kõva Sõbrad Minul jäid siit ainult positiivsed kogemused Loodan, et teil ka Ja väga vingeli Kuna nüüd Tegelikult me tahtsime minna siia paljadesse kohtadesse veel. Aga meile helistati, et kõik kohad on broneeritud ja järgmine aeg on alles kunagi nädala sees, et noh, meile ei sobi. Et siis jätame nood asjad tegevused ka teile järgmiseks korraks või kunagi, kui me peaks siia Tartu jälle tulema. Aga nüüd lähme vaatame, lähme tasku keskusesse, kõht on tühi. Mõtlesin, et lähme teeme väiksed söögid. Ja lähme siis sinna No kui on lahti või vabu kohti, lähme vaata Babyback, Babyback and Reeves või mis ta on Babybacki lähme Lähme vaatame Võtame midagi head ja paremat süüa 1613-1913 Ja siin on Tartu sünnitus maja kosagil, mina olen ka siin sündinud Ma nüüd ei ole kindel, kas see, sest see näeb nii hea ja uus välja. Aga vanasti ta oli igastas teistsugune. Võibolla see pole see maja, ma ei ole kindel. Igastas Tartus mina sündisin. Ja mina sündisin vist Tõrvas. Jah, seal. ei, tegelikult on hea vaata vana kultuuri alles jäetud sellised vanad munakiviteed. Ja ägedad sellised vanad hooned ja kõik need kirikud ja värgid, tegelikult on vinge. Ta on ka ilus hoone. Et kultuuri peab ikka hoidma. See aasta kultuuri pealinn on Tartu. Ja, 2024 kultuuri pealinn Euroopas. Euroopa kultuuri pealinn tänne. Arvatavasti siis on palju turiste suvel oodata siia Tallinna-Tartu kanti. Ma nüüd ei mäleta, mis klubi siin on, aga võt see, et siin on üks klubi kunagi sai kõvasti. Siis kui ma veel vaba ja vallaline olin noor poiss, siis sai seal palju käidud. Ma ei mäleta, äkki oligi shooters, ei olda. 8 aastat vähemalt kuskil klubides käinud, nii et ei oska öelda. Sa mõtled seda maja või? See sama, jah. Siit uksest veel sai sisse, ma mäletan. Ei tea, mis ta on. Siin ei ole kirjas. Ei ole. See on mingi wild wine. Võibolla siin juba mingi uued omanikud. Kunagi ta oli mingi klubi siin igast ajas. Nii palju inimesi läheb mõõd. Turistid vaatavad bussidega toodi. Kõik on musta värvi. Siis parem. Siin on teater vanemuine.
Ma olen vist ühe korra seal käinud. Ma olen käinud ühe korra kooliga, kui ma hästi õige väike olin. Luikeda järve vaatamas. Rohkem pole käinud kunagi teatris. Kesklinn, täis tund. Rahvast on nii retsilt, et kõht koriselt va? Mm. Jah, nüüd läheme sõima. Seal on Tartu kaubamaja ja siin on see kvartal. Meie lähme sinna. Taskuparklas. Taskuparklas saab siis üks tund tasuta parkida. Ja sealt edasi on vist 1 euro tund või? Vist oli, jah. Teise mäletab seda. See saab pileti. Järge paremale keelake saate 100 euri trahvi. No nii, sõbrad, oleme taskus ja lähme sööma, aga vahetasin akut ja mul ei tulnud akku välja enam, saate aru või? See akku oli suureks paisunud, ta oli tuli kuum ja ta ei tulnud enam kaamerasest välja. Eks täitsa katki isegi. Ma näitan sulle. Oi, aga näete siit, kus seda akut välja tõmbate, see tuli niimoodi küljes siit ära. Ja ma ei saanud akut välja, see oli täiesti suureks paisun. Praegu aga tunned, et ma viskan selle minema. Peab uue aku vaatama. Aga need on ka päris kallid. Mis korras on sõni? Neljas. Sellised lood siis GoPro akuga, originaal aku. Tunnen, kui täitsa suureks paisund on. Uskumatu. Ometigi ei ole nii palju teda kasutada. Noh, Elants, kui ta on? Mis võitsid? Mis see on? Kokteil. Jäätsi kokteil, jah? Ja piima. Piima ise või? Jah. Ma võtsin apelsini mahla ja samamoodi jäätsi kokteili. Võtsime päris palju näkse ja värke, et siin läheb kaua aega ikkagi. Palju küll inimesi on praegu. Laupäev ka. Tuleb oodata. No nii, Ilana, räägi, mis sa võtsid. Need on mingid priikad mingid lisanditega. Ja siis... Sa võtsid kanatiivad mingi kastmega. Mina võtsin mingi täidetud jalapeenoga mingi värk, ma ei tea. Et... Seda on palju. Seda on palju. Mulle burger veel tuleb lauda kunagi. Aga hakkab sööma. Sõbrad, vaadake võid, kui suur see on. Täitsa paelne. See on mingi väidelt suur. Korralik söögi orge. Ma aitan. Need on väigelt palju. Noh, vahepeal võib. Mis seal ikka? Et kuradi kõhud on nii täis, et täitsa lõpp. Söök oli mega hea. Kõik ei jõudnud ära võtta Ilona. Küsis Karbi. Saab kodus veel näksida. Et ma ei tea, nüüd vist lähme lõunakeskusesse, lähme kinno, vaatame filmi ja ma ei tea, lähme vaatame sinna poole.
olnudki tunde. Tasuta. Mõnus. Tasku ruulib. Nii, Kert. Kuhu me lähme nüüd? Toidupoodi. Süüa vaja koju. Süüa. Peaaegu kere täis, aga koju on ikka süüa vaja. Teeme ühe hea teo ka või? Laseme selle vahele või? Tänas! Tänas! Kert on nii hea inimene. Ah, mis on meelit? Mis sa nüüd? Teine kord kurat tehakse sulle ka head. Ja, tõsi. Tõsi. Ja, mul täiega süda paha. Sõime nii palju. Kuda söögid olid? Söögid tavalised. Normaalsed. Väga hea. Minu arust väga hea. Kurat, see jäätsi kokteil oli ikka mega. Et sõbrad, et selline oli meie Tartus käik ja väike mõnus päevakeele selle taga. Ei saanud päris kõike teha nagu tahtsime, aga siiski palju sai tehtud, palju sai nähtud. Väga mõnus päev. Loodan, et miskit vähemalt teile ka meeldis. Ja nii on. Kommenteerige, kas te olete nendes kohtas käinud. Kui ei ole, siis täiega soovitan. Et väga vinge ikka. Ja minu poolt näeme järgmises videos juba. Olge tublid! Ja mina ütlen ka teile tšau ja pange kindlasti like meile ja subscribe ja näeme järgmises videos. Tšau!